E ora avanti sera vedo se pare. Mecanico.